Puilana lamsogo sini self development channel norongni logi tongo norongni takugra hol padike ang tini norog kok test tan share kanya tini ni kok ungka nukung kaisana tei sringlai mani nukung bai sringlai mani tei kok tuma padike chema bakak thangnai family kaisa no tori phainai takung nei phia ba khoroksa bai tei khoroksa kisa pano miliya takung ni bisingo khoroksa no ke jotto hamjago tei chajago phia tei khoroksa no ke kebo phano chajagya tamni hinke borongni bisingo khoroksa ungkha belai chwak nungkungnai mungsa samuro khlaiya sapung hopung chwak nungui lamarogo khlai tongo sarigo nogo kifilke bihik bwsarokno belai kheno satok pitok khlaio joto borok baino tomung hamya tei koklam hamya kemang tongo parani borok kebo phano bo bai tongnani tei kok sanani no chajagya tei khoroksa takuke belai no gentle tei borok kaham samurok tango tei sutrang khe cholio tei joto baino bini tomung chamung bo kaham bini nokni borok no tui belai kaham khe tonglaio puilani takung sungka nini tomung omo hai tomung bahai khe wngkha hinai bo saka bini omo hai tomung bini buphani bagui wngbo hinai bini bupha bo haino chwak nungkungnai tongmani sapung nungui chai nogo kifilke bono bini dara tei bini bumano belai no satok pitok khlaio oboni bagui nei omo hai family o tormani bagui borok kaham wngnani sep manli hinai bo saka oboni bagui no bobo bini bupha haino wngui thangkha phiaba tei khoroksa takung no hai hinui sungkha nung bahai khe nini takuk hai wngliya nung ba pura nini takuk bai ekdom opposite ekdom ulta uansukmaya nung bini takuk hinai bo saka bobo bini buphani bagui no omo hai wngbo hinai bini babu agi borok cheraifru sapung hopung chwak nungui chai phaikhe buma bupha tei bini koya no bu satok pitok khlaio belai no cheraifru ni simi nugui phaimani bini bupha khoroksa borok hamya kebo bono chajagya tei hamjagya oboni bagui no bo decide khaikha bo borok kaham wngnai parani borok jeno bini bupha hai bono hamya hinui manya tei bo naimani khe bui joto no bono chajaktung tei hamjaktung hinai paidike omoni bisingtwi sungtam swrungmung manka kai sini gana gini sini para amchai nok gana gini kwbangma amtwi hai kaham tei hamya ni example tongo kok haisi nung bomo hai khe uansugui na sini gana gini je example kwbangma tongmani amoni bisingtwi nung tamo uansugui na nung jodi amono nasingmung kaham bai nahar kaham ka kai phiaba hamya gotnani bisingo nung swrungmung mano phiaba nung nini nasingmung hamya hingka kai nung jagao nung hamya no swrungnai oboni bagui kok theis tongo think positive talk positive and be positive hambai asungno।